Abi He, tokke lah kito gi denge tange kosong ni, yo. Yolah jugok. Aku pun terlupo lah nok mitok hik, aku tok berani. Pah tu lagu mano kito nok buak, Abi yo? Keno mu gi mitok lah, Said. Sikik-sikik, bia tok leh 10 ria pun buleh 20 ria pun takpo. Buleh make-make kat tengoh jale, ado keda kecik-kecik, kito cari bungo ni buke main-main. Ah, sengoti wak yo he. Said mitok. Oh, kalu lagu tu gak ambo gi mitok mulo lah nge Tuanku Si Ramo. Nyanyi sikik, buleh mitok perintis nge Tuanku Maharajo Salmo ni. Ado teko anok tupa atah jula mote, kudo eko peruk lapa, jale cari make, jale cari make. Ado teko anok tupa atah jula mote, kudo eko peruk lapa, jale cari make, jale cari make. Terimo kasih. Oh, guano yo galok nge ni, Said? Buke galok, Tuanku. Mari ni ore kato ado kijo kan? Oh, kijo gapo dio pulo, Said? Mari nok mitok satu bendo, satu perkaro. Begapo dio lagi kamu nok, Said? Isteri ambo Tuan Menteri Sri Dewi sakik ni, aku suruh gi cari bungo tujuh beradik. Gapo lagi, Said, tok keno? Malu ko ore doh nok cerito. Tok payoh malu sebab aku ni sute, aku rajo. Gapo dio kamu nok? Mari ni kito nok hok buleh wak beli tu. Gapo dio? Tu lah, Tuanku. Nok moto buleh moto. Nok kereto buleh kereto. Nok aiskrim buleh aiskrim. Nok ce kedih buleh ce kedih. Oh, ini dio kedih. Aduh, aduh, sakiknyo onto. Aduh, berak eh. Sokmo lah kalu mitok gini nyo. Buleh lagu ni dak, sokmo? Tok adil ni ore kato sebab kito tigo ore kan. Jadi kalu buleh satu ore tok canggih lah. Keno wi gak kat Abi Yoh ni. Duk mano Abi Yoh eh? Abi Yoh, Abi Yoh, sini, sini. Ha, gapo dio, hik? Yo nampok gaduh ni. Guano aku tengok mato tu serupo meroh, mace nok tubik air mato. Doh tahu doh bare pedas kan, kito tok buleh nok make. Jikalau kito tok make, Tuanku Si Ramo kato kito ni agah. Make gapo dio, hik? Tuanku Si Ramo lah, dio tahu kito, meno kito berehi ke. Dio bui ce kedih ke ambo. Ce kedih? Ce kedih lah, Abi Yoh. Tokke make ce kedih sapa meroh mato tubik air mato. Ambo tok berehi lah bare pedah. Sekalo ce kedih ambo duk beli ke, tok pedah gini mo. Ni pedah. Ado lagi ko lain? Ado lagi napok, tigo sumpik. Nanti aku gi mitok tokke. Buleh ko tok leh, kito ore senyawo, pok sedaro, anok sedaro. Gi lah, Abi Yoh. Nge mari ore lain ke? Sajo Abi Yoh tu sebab bendo tigo. Cari eh, buleh sumpik. Sede molek Tuanku Si Ramo ado. Patuk semboh Tuanku, agak apo, beribu apo, agak ke maah, beribu maah ku. Oh, pengasuh ko sina wak yo. Mari bakpo pulok ko sina? Tokke, Said bui, Beyoh tok bui, mugo rayak Tuanku belako ku, tok leh wak pilih kasih gitu ku. Oh, kamu nok gapo dio denge aku wak yo? Oh, pedah, pedah lah, patik make, patik bui pedah. Gapo dio kamu nok denge aku wak yo? Doh Said royak, kato Tuanku, doh ce kedih dio. Oh, mu nok supo ambo wi Said. Nok supo wak Tuanku wi Said. Kalu Said sumpik, Beyoh nok mu sumpik. Betul mu nok gitu? Betul ku. Ini dio, ini dio. Aduh, aduh, aduh. Oh, payok Said tipu tok royak dulu. Oh, berak kaloh eh. Tengok jatuh tok lari mulo berak ni lagi. Mano yo? Napok lain? Dok, Mak, aku tok biaso make bare pedah ke. Betul? Aku make lah ce kedih. Hok Tuanku Si Ramo bui ni, make tadi habih sumpik pedah kelepah aku yo tengok muko ni. Ah, hok luar ni, hok luar ni. Buke hok sungguh ni. Tok Solak, Tok Solak. Tak ado maso nok laye semuo. Ti mari cari bungo. Cari bungo, cari bungo. Mari ore kito. Samak, kalu nok keno ke dio gedek gak, payoh benar ngan Samak ni. Jadi sodi pun buleh belako, tok ade ni budak kayo. Mako pengasuh tigo ore tinggal jugok di dale negeri Kualo Duo. Bejale ke pulok nok cari bungo cempako mah tujuh beradik atau tujuh kutu. Lagu mano mak kito jale sekenak kapong ore doh ni? Tanyo lah yo. Aku napok ado ore sore ni. Ado ore sore ni sungguh. Tanyo dio ore baik ko ore comel. Mu tanyo he, yo namo apo namo? Sedemo dek dio duk canca ni. You speak English? Yo aku tanyo kecek ni, tak tengok watok ore. Hei, pokcik ni namo apo namo? Ha, lawe demo duo tigo ore ni kawe tengok bahaso belako nok gi ke mano we, mari masuk kapong kawe we, royak selalu we. Guano dio ni kecek banyok we yo. Ikut dio lah. Jadi gini, namo ke dio? Ore panggil Tawe, Tawe, kito lah we. Ha, Tawe. Jadi gini Tawe, kito ni panjang royak panjang cerito. Kito nok tanyo demo, di manokoh tepak Bukik Lekah Gunung Gemalo Giri. Oh, jadi demo nok cari Bukik Lekah Gunung Gemalo Giri weh. Demo gi straight ko jale tengoh weh. Ado sunga pun demo gi straight ko jale tengoh semace weh. Lepah litah sunga tu gak ado air lauk. Demo gi straight litah semace air lauk weh. Guano yo? Aku bebengoh Said. Aku tok leh gi weh. Aku tok leh gi, aku deme, deme, deme. Samo deme lalu bunyi nok ngaro air. Dio gini, Tok We, kito nok tanyo demo. Buke kito nok gi ikuk lauk, kito nok gi ikuk bukik sebenarnyo, sebak bungo tu duk atah bukik. Ha, kalu gitu weh, demo nok gi ikuk bukik gak weh, gi ikuk kiri lah weh. Oh, pendek sangak be yo. Ni gak gi ikuk lauk, ikuk bukik, gelo cengkak. Mari be yo kito gi. Nati dulu weh, kito nok royak bendo weh. Royak gapo pulo? Sebelum demo gi, kalu mari kapong kawe weh, kawe nok suruh demo tengok permaine tarie dulu weh. Tarie kawe ado lah jugo di kapong kawe weh. Moleh-moleh kito tengok. Sekarang kito tengok tarian Kapong Tok Weng. Kito ilik tu. ni sudoh sapa doh tepak manusio, tepak gapo ke. Tanyo biar hidup baso kain tu. Jauh ko tidok lagi tepak bukik tu. Nanti ku gi tanyo. Jadi, kito nak tanyo mok cik ni jauh ko tidok tepak Bukik Lekah, Gunung Kemalo Giri. Walau baso ore tok reti, tok tengok ore, tok ukur tarah dio ngan tarah ore. Mano sabo lah panggil mok cik, beci no ore. Tak apo dio. Bagus panggil mok cik ni. Terajah kok lain pulo. Ha, jadi gini, ha, morning. Baso ore tok reti. Weh, mano sabo panggil morning ko ore. Gerak kaloh nak panggil apo ni lain. Jadi gini, ha, cik adik, kito nak tanyo cik adik ni. Waduh jugo, cik abe nak tanyo gapo cik abe? Oh, dio nak tu. Jadi gini, cik adik, abe nak tanyo, nak gi tepak Bukik Lekah, Gunung Kemalo Giri tu, ikut mano? Oh, royak lah gitu cik abe weh. Kalu cik abe nok gi kat tepak Bukik Lekah Gunung Kemalo Giri kat cik abe, cik abe gi beringak sikit straight situ. Tapi gak jange cepelak mulut situ. Tak leh cepelak mulut. Kecek, kecek. Kecek tak apo, jange cepelak mulut. Sebab bahayo sangat situ. Binate-binate ganah, gajoh, singo, beruwe, tebe cepak mulut gak mati lah abe tigo ore ni. Ah, aku tok segi Said. Sebab aku tok segi. Guano mak dah dengar seketo-keto tok segi. Aku dok kerjo sebenarnyo. Anok daro aku hok Kedoh nok beru hok Keduri. Ah, mintak cuti eh. Dio gini, mak, nok cuti menyuti ni, mak, tak leh cuti kok tengoh jale, mak. Ni kerjo rajo ni. Dio nok cuti ni, mak, keno isi bolang dulu, mak. Kalu tok isi bolang, tak leh nok cuti, mak. Ni kerjo rajo, kito keno wak kerjo dulu. Isi gapo dio? Isi bolang. Gapo dio isi bolang? Tu lah isi bolang. Hok kito nok cuti berapo hari, berapo hari tu. Buke isi bolang, ore kato isi borang lah, sadak you lah. Oh ya? Oh ya? Gapo dio, mak? Ado pesta, oh ya? Pesta mano pulo? Kenapo ore ado tu? Ah, aku duk raso ado hiburan tu. Mari kito tengok, mari kito tengok. Ado hiburan pesta sungguh.